Tini social media no hambai ma janago, Korbuk Press Club ni social media rokno ang hambai ma janago. Tini 12 September 2024, bar hinkhe tini Brihaspatibar. Chwng Sonamura sub division ni ongoi nai chwng tini oro Koiphangni Koiram parao takhuk Birmoni Tripura je ha sinjagwi thwimani, obono nainani bagwi phaimani. Phainai chwng nuk phaikha, tini bo thangnai 20 October, August o je oro ha sinjak thwimani takhuk Birmoni Tripura, boni mang kwthwi tak phano tisajak ya kho. Abono chwng social media o nugwi nai, tini Sonamura sub division ni ongwi nai chwng kaisa social worker, mane Tripura dophani bisingwi kaisa chwng community Totram Tripura hinwi. Chwng o community tini phai nai phaikha, phai nai nuk phaikha. Asole obo khub dangerous bisoi no. Aske etodin ongkha ba jaga je position nukha, obono chini sorkar ba prosason bono uduk nawi nai chini takhuk Birmoni Tripura no o ha bisingni khursawi nai bini poribar no yaphar rwkha hwnkhe chwng Sonamura sub division ni Totram Tripura wngwi nai belai belai no hamjak hwnwi mone khlaio. Ani sinimung khe, ani mung khe Tara Kumar Tripura. Ang Sonamura sub division ni Totram Tripura dophani wngwi ang Rai ba Pumang. Chini TCP ni khe Pumang ar chini ayang hwnkhe chwng Rai hisabe porichito. Haste haphangno ang obono koboknai, jate dakti dakti khe chini takhuk Birmoni Tripura no tisawi nai o ha bisingni tisawi nai jekunu prokare bo JCB bai wngthong bo jekunu babe sorkar icha khlai khe tamo maya tongma jotono mano. Jodi nokha saka twi plan B rwmano hwnkhe, hwnkhe omo to ha si kisa kuwak ble. Hwnkhe obono to sorkar jodi mankha hwnkhe jotono khlai mano, aboni bagwi sorkar ni thani ang obono koboknai dakti dakti chini takhuk Birmoni Tripura no ha bisingni tisawi nai bini poribar no yaphar rwnani bagwi. Borok bai abo khurchanani bagwi sombhabona kom, karon pathor kotor kotor marok. O pathorno borok bai tisanani sombhob wngya. Obo naile kuno JCB gari ba je kuno abo hai khe bebosta khlai karina nangnai. Ar je Korbuk je Press Club je uddog nakha khub kaham. Agami dino abo omo hai khe teibo nakha khe teibo hamnai. Omo hai khe jodibo ses porjonto chwng success hinwi mone khlainai. Jodi se o borokno chwng jodi se uddhar khlai rwkhe chwng jotoni pokhongo chwng hambai yapharnai ta Korbuk Club no. Haino hai teibo hambai yapharo. Jodibo isuk jora je sara Tripura rajyo mane all tabuk social media mane je Korbuk Press Club ni uddogwino jebabe chwngbo to omo hai khe khobor nugwino chwng tini jaga sok pai. Jodi sa Press Club jodi sa omo hai khe khobor jodi sa pihor ya hinkhe, koktun jodi sa pihor ya hinkhe chwngbo sigla kamon. Chwng tini Sonamura ni hai jaga ni borok chwng iri jaga tini sok pai glak khamon.